Saluton, parolas Tomaso. Ĉu vi memoras tion? Jen la Grubera sauco. Jes, mi vere antaŭĝuas dankfeston. Mia bopatrino, effektive, ŝi prenas kuleron, kaj ŝi ŝatas dispecigi la saucon. Kio okazis poste? Ĉu vi havis bonan dankfeston? Nu, antaŭ ol mi parolos pri tio, unue mi volas memorigi vin pri ancora unu afero. Mia opinie, oni simple metu ĝin sur teleron tiel. Oni ne hontu che gi venis el ladscatolo. Char effektive gi venis el ladscatolo. Do jen la giusta maniero presenti Gruberan saucon, sed mi volas desiri al vi felician fest sezonon, char jam okazis dankfesto en Usono, kai antaue ec antau ol tio okazis en Kanado. Jus passis Zamenhofa tago, mi esperas che vi ĝuis la kantojn kai bone festis kun viaj amikoj. Kai poste venos solstico, Kristnasko, kai Noviaro. Mi volis montri al vi iom da bildoi de mia dankfesto, kai kelkai aferoi pri Kristnasko. Do jen la tablo de nia vespermanĝo, nia dankfesta vespermanĝo. Rigardu ke estas tiom da meleagroi. Tiu estas kvazaŭ simbolo por dankfesto. Mia bopatrino bele ordigis la tablon, sed ni rigardu tion bildon de nove, char ec la butero estas en la formo de ec la butero estas en la formo de meleagro. Tio memorigas min pri pomo kiun mi mem tranĉis antaŭ multaj jaroj por respekti kiel signo. Jen ĝi. Do bone, dum nia dankfesta manĝo, mia bopatrino bone ordigis kai bele ordigis la tablon, kai estis ec nom shildoi sur ciu loco. Ni alvenis kai ni sciis precise kie ni devus sidi. Kai ni havis iom de bon chanso ciare che mia frato povis partopreni la vespermanĝon. Eble vi povas rimarki che longai barboi estas familia traito. Sed rigardu antaŭ mia loco. Jen Grubera sauco, kai mia bopatrino ne povis simple lasi la aferon tuta, sed ŝi ja diris al mi che estos tranĉo. Ŝi ne dispecigis ĝin per kulero, do ni trovis felician mezon. Antaŭ vespermanĝo, Amelia kai ŝia kuzo faris zingibro kuka dometo, kai ili metis glazuron sur la dometon, kai poste bombonojn, kai bele ordigis tiun domon. Ec Sancta Clauso venis, cae captigis en la camentubo. Rigardu kiel fierai ili aspectas. Tio esas ciu jara traditio. Sed jen demando, kio okazos al zingibra dometo post Kristnasko? Nu, mi scias che la avo de mia edzino provis ŝelaki dometon, cae effektive tiu dometo restis bona dum multa jaroj. Kompreneble ĝi ne estis manĝebla, sed ĝi aspektis bela, kaj la avino de mia edzino povis ĝui tiun arbon ĉiun jaron. Sed post kiam ŝi mortis, ni ne klimatizis la domon dum multa jaroj, kaj mi trovis ĝin en la kelo. Kaj mi volas montri ĝin al vi. Do jen kiel ĝi aspektas nun. Jen la antao de la domo. Yes, tiel bele. Bele kai verde. Be. Cio vi freneza. Yes, mi estas freneza. Do jen tegmento. Jen la tegoloj, ili aspektas bongustaj. Kai ĝis revido. Kai nun la rupaĵujo estas malpura. Yes, do jen la dometo, oni povas vidi multajn diversajn bombonojn, kaj iam ĝi aspektis bona, eĉ kun la ŝelako sur ĝi, sed pro la humideco en la aero dum la varmaj someroj, ĝi moliĝis kaj disfalis. Yes, do mi provos ĝistatigi vin pri la tegmento
iom pli poste. Kai tiu fakte memorigas min, estas fakte multaj aferoj por fari en la venontaj semajnoj, ĉar post nelonge estos Kristnasko, kaj mi finos la unuan periodon de mia laboro en la poŝtoficejo, kaj la demando estas kio venos por Esperanto Variety Show. Unue mi volas danki al la patronoj, kiuj subtenas la kanalon, kaj tiuj kiuj lastatempe aliĝis. Memoru ke ni havas celon, ni alvenis al la mezo de tiu celo, do mi serĉas pli da patronoj por ebligi al mi daŭrigi mian laboron tie ĉi en Esperanto Variety Show. Do se vi volas vidi pli da filmeto, bonvolu konsideri fariĝi patronoj. Do bone, do jen kelkaj ideoj por la venontaj semajnoj. Mi volas fari duan parton de tiu filmeto pri Selling Out. Do ĉar mi ricevis multajn komentojn, kaj mi pensas ke laŭ tiuj komentoj mi pensas ke eble mi ne tiel bone klarigis kion mi volis diri per tiu. Do mi provos denove. Jam estas kelkaj filmetoj en Patreon, kiuj estas videblaj. Kaj mi daŭre faros tion. Mi volas festi 1000 tagojn en Duolingo. Tion mi planas fari jam, mi kredas 60 tagojn. Mi pensas ke mi havas mi uzas Duolingon jam 1000 tagojn kaj 60. Kaj mi volas paroli pri kio mi lernis en Duolingo. Alia ideo estas pri diversaj helplingvaj projektoj alternativoj al Esperanto. Mi havas multajn interesajn notojn pri tio. Mi jam skribis tekston kiun mi volas uzi por estonta filmeto pri kiel mi faras filmetojn por Esperanto kaj ne pri alia temo. Mi pensas ke tio estus interesa. Kaj krome mi volas fari la aldonajn filmetojn pri la pakua lingvo. Sed bone, mi havas multajn ideojn, mi jam pretigis kelkajn aferojn, sed mi devas fari decidon, ĉu mi laboros plentempe aŭ ĉu mi daŭre faros ĉiuntagajn filmetojn.